Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ladies and gentlemen, I would like to say thank you for coming in my presentation. It's great to see you all. Let me introduce myself and my partner. I am Muhammad Akmal Arifin and my partner Rizky Adam Ihwani and Tirsa Fatimah. We are from group 2. Here we will explain about asking question and giving opinion. First, asking question. A conversation usually start with a question. Therefore, it is very important for people who are learning a new language to master how to from question. Di sebuah percakapan biasanya dimulai dengan bertanya. Biasanya mengawali percakapan. Mungkin kebanyakan diawali dengan sebuah pertanyaan. Nah, penting sekali bagi orang yang sedang mempelajari sebuah bahasa baru untuk menguasai cara membentuk sebuah pertanyaan. Dalam bahasa Inggris ini ada dua jenis pertanyaan. In English, there are two types of question: yes or no question, or question that are always answered with yes or no. This type of question is usually preceded by to be or auxiliary verb such as do, does, did, have, has, and had. Nah, yes or no biasanya merupakan pertanyaan yang selalu menjadi jawaban ya ataupun tidak. Nah, biasanya atau pertanyaan jenis ini biasanya diawali oleh to be atau auxiliary verb seperti do, does, did, have, has, and had. Nah, seperti contoh percakapan Mark atau Mark dengan James. Next, yang selanjutnya, formula for creating yes or no question. For sentences that do not have a verb, we must use to be instead of the verb. Nah, untuk kalimat yang ini rumus untuk kalimat yang tidak memiliki kata kerja biasanya memakai to be sebagai pengganti kata kerja tersebut. To be subject: am I a good person? Are you sick? To be plus subject seperti to be nya apa? Is, subjeknya si. Contoh pertanyaannya seperti is Aldo your boyfriend, atau apa Aldo adalah pacarmu. Yang selanjutnya, jika bila mana kalimat yang ingin kalian tanyakan memiliki kata kerja, maka gunakanlah auxiliary verb di depan kalimat tanya. Rumusnya auxiliary verb plus subject plus verb. Contohnya seperti apa? Do they work at a bank? Aux verbnya mana? Do, subjeknya they, verb work, seperti itu. Yang lain, does he know about the secret? Apa dia tahu tentang rahasia itu? Dan seperti yang lainnya juga. Oke, yang selanjutnya, we have question. This type of question always begin with what, who, when, where, why, and how. Their question cannot be answered with yes or no. We have question is used to ask subject or object. Untuk menanyakan subjek, formulanya yaitu we have question plus auxiliary plus subject plus verb or complement. Contohnya, what did you eat at the restaurant? What sebagai we have question, did sebagai auxiliary, you sebagai subject, eat at the restaurant sebagai verb plus complement. Kemudian contohnya lagi, who did you invite to the party? Who sebagai we have question, did sebagai auxiliary, you sebagai subject, invite to the party sebagai verb plus complement. Selanjutnya, when is your birthday? When sebagai we have question, is sebagai auxiliary,
your sebagai subjek and birthday sebagai verb or complement. Contohnya lagi, why did he do that? Where does your father work? How did they fix the car? And etc. As example, what you eat at the restaurant. Kenapa ini dikatakan sebagai contoh yang salah? Karena dalam kalimat ini tidak terdapat auxiliary yang menyertainya. We have question. Untuk menanyakan subjek harus disertai dengan auxiliary. As object. Untuk menanyakan objek, kita mempunyai formula we have question plus verb plus object. Contohnya, what happened to your car? What sebagai we have question, happen sebagai verb, to your car sebagai objek. Contoh lainnya, who ate my pudding? Who sebagai we have question, ate sebagai verb, my pudding sebagai objek. Dikarenakan ini tidak menanyakan soal subjek, maka auxiliary tidak dibutuhkan dalam sentence ini. Contoh yang salah, what did happen to your car? Mengapa ini dikatakan salah? Karena menggunakan auxiliary. Kemudian how, formula untuk how yaitu menggunakan how plus adjective. Contohnya, how beautiful is your sister? How big is your house? How far is your house? How long have you been in Indonesia? How old is your brother? How tidak selamanya berarti bagaimana. Contohnya, how much is the laptop? How many cats do you have? And etc. And the next I want to explain about asking question and giving opinion. An opinion is the way you feel or think about something, or opinions about something or someone is based on our perspective. Whenever is give your feeling, reasoning on our example to support our opinions. Ya, opini adalah cara Anda merasa atau berpikir tentang sesuatu. Pendapat kita tentang sesuatu atau seseorang disesuaikan dengan sudut pandang kita. Setiap kali kita memberikan alasan atau contoh untuk mendukung pendapat kita. Example formal, I think I like it, I don't think for about it, I care for it, I think it's good, I think they're awful. Informal, I think I like it, I do not, I care for it, I think it's good. Before expressing an opinion on an idea that is on your mind, you must know how to start a stance so that other people can actually understand your opinion. For example, personally, I think, in my opinion, in my humble opinion, from my point of view. Example of giving opinions, conversion, fake, hey, okay, how you heard about the new bakery store? Okay, yes, I have. Fake, what do you think about it? Okay, personally, I think the flowers is little hit too sweet. Fake, I disagree with you. Okay, then what is your point of view? Fake, in my opinion, the cake and bread is delicious. Okay, for enough, as far as I am and the new so hell comes still the milk. Fake, yes, I totally agree with you. Ya, sebelum mengutarakan pendapat atau ide yang ada di pikiranmu, kamu harus tahu bagaimana mengawali kalimat yang tepat supaya orang lain bisa dengan mudah memahami pendapatmu. Contohnya, example, I think, saya berpikir, saya pribadi saya berpikir, menurut pendapat saya yang sederhana, dari
sudut pandang saya atau dalam pikiran saya. Ya, contohnya seperti pada percakapan tadi, then what is your point of view? Ya, yang dijawab dengan in my opinion the cake and bread are delicious. Ya, cukup sekian presentasi dari kelompok kami. Apabila ada tutur kata yang tidak enak di hati, mohon dimaafkan. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.